Muganga Lord Elsine Irankunda, mbega umupfasoni cyangwa umwigeme, turazi ko mu butinyanka ari ibintu umugenzi umuntu yamajamwo buri kwezi, arashobora kugira inkino, arashobora gukora inkino ababigize umwuga atankomanze? Baratinye kugira sport, kwinonora imitsi, ngo kubera yuko bagatinda kukivuga ngo bari mu bishoze. Ariko kubera bari mu butinyanka, reka tukivuge neza mu Kirundi, ariko koko si ntambanyi. Umukobwa, umupfasoni, umukenyezi ari mu butinyanka, ntaco bimwononera ku buzima bwiwe iyo akoze ikarashishi ari mu butinyanka. Ariko ntaguciriyemwo, n'igihe abantu twese tuzi umwigeme cyangwa umupfasoni bavuga ko bafise intege nke. None umuntu afise intege nke, ko ari byo tuzi, ari byo twakuriyemwo, birakunda ko agira ikarashishi, nta bintu bigaruka ku magara yiwe, nta nkurikizi bizana ku magara y'abantu? Oya, gusa ikintu novuga nti kijanye n'umubiri w'umuntu, bijanye n'ikarashishi hamwe n'ubutinyanka, nuko iyo uri mu butinyanka urashobora kugira ububabare, kubera yuko uri kurava amaraso. Iyo uri kurava amaraso, ni igitereko kiba kiriko si ugukomereka ngo kubera ngo hari umuntu yagukomerekeje kujya ko kugwa, ariko ariko arasohora amaraso mu mubiri, hama ari contracta, contracta mu Aravura. Kirundi sinzi ingene nokivuga. Amaraso agaseseka. Hama rero uko kuntu kiba kiriko kiri contracta, urababara, ukumva ububabare. Rero uwo mwanya uriko urumva ububabare, ni hahandi nk'ubigushikiye watenga kugira siporo, urumva nawe ko iyo uriko urababara ntibize gukundire neza yuko ubandanya ico gikorwa warimwo. Ariko ahanini ni ukumenya yuko naho wowe uriko urababara, ahubwo utenga kugira iyo siporo, birashobora guca bigabanuka, canke uriko uragira iyo siporo, bwa bubabare wari ufise ntusa no kubwiyumvira. Dufate nk'uwuriko uragira iyo myimenyerezo yawe, ahubwo uca usanga iminsi yose, kubera ama hormone, hormone mu Kirundi sinzi ingene bavyita, hari ama hormone agwanya ububabare, umubiri uca utangura kuzana, na cane cane niyo na stress yaje, vyose ahubwo bwo bubabare bugaca butuma bugenda. Canke uriko uratera imbere kuri uzi muri competition, hari andi ma hormone aze, bigaca bituma ubwo bubabare bunashobora no kuca bugenda. Yego, urumva. Kandi ikindi ni uko ubwo butinyanka ntibwinjira hamwe n'imitsi, ntaho bihuriye n'ububasha uwo mukenyezi basanzwe ngo afise amagara make, ngo rero ngo bice bituma ngo ubushobozi bwiwe ngo ariko ariruka buce bunyika.